28 лагьай октябрдиз райондин кьил Нариман Абдулмуталибов 22 лагьай паюна Агъа СтӀалдал СтӀал Сулейманан музейда хьана. Гьуьрметлу агьалияр, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда хьиз, саки вири лезги районра лезги чӀал, лезги адетар хуьн паталди кӀвалахдиз кьетӀен фикир гузва. Месела къачуртӀа, ихьтин кӀвалахар чи игит хва, чи районэгьли Имам Яралиева, къунши районрай яз Нариман Газалиева йисан къене саки са шумудра аялрин фикирар конкурсрал желбзава. Виридаз малум тирвал, 1 лагьай октябрдай 27 лагьай октябрдалди Ахцегь районда Гъвезрин хуьре школьникар паталди меценат, лезги хва Нариман Газалиева аялрин арада и кӀвалах давамар хъувуна. И конкурсда неинки са Ахцегь, гьакӀни вири Лезгистандин районрин хуьрери иштирак авуна. Санлай къачурла, 300-алай виниз аялри чпин гьунарар къалурна. И конкурсдин нетижаяр СтӀал Сулейманан музейда кьуна. Чна и конкурсдин шиирри СтӀал Сулеймана финал, награждение тухузва и дом-музей Сулеймана Стальского. Има тоже аялриз рикӀел амукьай са кӀвалах жеди чаз чизва, гьавиляй чна выбиратьнавайди я, чуни Ахтынский райондай ятӀани, опять-таки, чазни гьи чӀал, лезги чӀал гьамиша адаз фикир гузнихъди жезвайди я, желбзавайди я. Гьи конкурсни, заз лугьуз кӀанзава, сифте иштирак, организовать ийиз куьмек гана, спонсироватьнавай жи московский меценат Нариман Газалиев, Нариман Газалиевичазни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ахпани са гъвечӀи ихтилатни хъия, ада къе вичин день рождения я, гьамани вичиз мубарак хьуй. Ада, опять-таки, день рождениядиз са маса кӀвалахар тӀвар тавуна, гьи аялриз ихьтин са конкурсар авунихъди, амнихъ жезвай кас я постоянно. Ахпа конкурсни аждатнавачир чна, икӀ фикирни авунвачир, гьихьтин еке масштабда фида лагьана. Са жи хуьруьн, райондин атӀадаллаз уже 300 аял гьи, почти ма гьаниз чун килигзава, са школа гьаниз вичин аялдин результатар, абур видео такьанвай вообще Виждагда, районда авач. ГьакӀ хьана конкурсдини чна жюридизни очень ответственно подходить хьанвай кардиз. 300 аял, абур аялар чи, ам чӀехибур хьайитӀа я, аялриз чаз чизва, икӀ фикир рикӀик жезва и кар, чи проиграть хьана, зурба хьана, ажиз хьана. И кӀвалахда чаз чир хьана кӀанда, ажиз хьайиди, зурба хьайиди авай туш. Чна и конкурсда иштирак хьун, им вич уже жуь кьилин виниз тавал я. Ахпа чаз и место кьунвай жи основной пуд аялдиз сифтени-сифте мубаракна, гьабуруз награждение ийида. И са гафни сифте лагьана жи Сулейман Стальский глава Нариман Шамсудиновичаз гуз чна гафни, са ихтилатни авуна ам я. Да, чухсагъул. Юлдашар, азиз тир балаяр, квез чизва хьи, жуьреба-жуьре акъажунар кьиле физва чи районра, мукьварал чнани тухванвай лезги чӀалан йикъаз талукьарна, мергьеметлувилин фонд Умудди. Гьа ихьтин акъажунар жуьреба-жуьре рекьяй, вуч Москвада аватӀани, Нариман Газалиевич Газалиева тухузва, вуч Ахцегьви я. Вичин рикӀ кузва чахъ, вичин ватандихъ. Чна эвелни-эвел гьадаз еке-еке баркалла ва чухсагъул лугьун. Интернетда тухузвай конкурс я, Инстаграмда тушни? Акъажунра иштиракнава 300 аялди жуьреба-жуьре районра. Заз авай малуматра Ахцегь, Докъузпара, Дербентдин район, Мегьарамдхуьруьн район, Кьурагьрин район, Хив район ва чи район. И кӀвалахдал чна дамахзава. Гьана атанва мугьманар чаз и Сулейман бубадин ватандиз, Сулейман бубадин музейдиз, Сулейман бубадин кӀвализ. Има ихьтин кьетӀен тӀебиат авай чка я. Иниз атай инсан къуват аваз, фикирар, ниятар дуьзарна хъфизвайди, им гьахьтин чка я. Ина Сулейман бубади руьгьди агъавал ийизвай чка я. Гьавиляй квез виридаз мубарак хьуй. За чухсагъул лугьуз кӀанзава квезни. Гьа и четин девирда инал атана, и музейда, Сулейман бубадин кӀвале, сад лагьай халкьдин шаир, зурба арифдар, зурба камаллу инсан, чи райондин бине эцигай инсан алай девирдин, совет девирдин. Гьахьтин инсан лагьайтӀа жеда чакай Сулейман бубадикай, адан шииррикай, эсеррикай куь рахада залай хъсан. Чнани чухсагъул лугьуз кӀанзава, чазни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Аферин, баркалла. Чна чухсагъул лагьайла, а касдиз мадни къуват жеда, мадни фикирар жеда. Вичин хайи югъни мубарак хьуй, чна няниз зенг ийида, чи телефондай таниш хьана адахъ галаз. Чухсагъул. Куьне зал ихтибарзавани чкаяр? Да, и сад лагьай чка. Чаз 20 место мад авазва, чна так сарни гуда, и чун са кӀус тадин квали чна. Первое место кьунва жи конкурсда Абдулкеримова Кевсер, школа номер 4 посёлка Белиджи Дербентского района. Машаллагь. Первое, молодцы. Им 30 000 яни? Да, да, касди. Сад лагьай чка кьуна вичин диде-буба шадарда, халкь шадарда, 30 000 манат пул. Чи муаллимди мажибулар туьхуьн. Чухсагъул ваз, зи бала. Кевсер, зи руш. Школадин кьил хкажна, да. И са кьве бейт кӀелна, Амур, гъалибвал къачур шиир. Хьурани, рази яни? Я жемят, заз авай жафа садазни хабар авач кьван, гьич са бенде вичихъ вафа, гила ихтибар амач кьван. Паб кьена ялгъуз хьайила, виниз кар агъуз хьайила, гила зун ажуз хьайила, межлисда зи тӀвар амач кьван. Я жемятар, заз кӀевевай, гумир фикир куьне илляй, аватна зун гъиляй, виляй, садазни бакар амач кьван. Хажалатар хьана залан, шумуда за дерди къалан, зи и кардиз гьич са план, чӀугвадай устӀар амач кьван. Тамам я Куьре вилаят, чидайбур я зи гьикаят, низ авуртӀани за шикаят, ван къведай йипар амач кьван. Аферин. А чӀалари тӀвар им я? ТӀвар им я шиирдин? Марият кьена хендеда хьайила. Чка кьунва жи конкурсда Эфендиева Халида, ученица Яракс-Казмалярской школы Магарамкентского района. Молодцы. Тамам, за гудан? Да, да, и пуд аялдиз сечуне. Да. Им 20 000, буюр. КӀелдан ман, зи бала? СтӀал Сулейман. Гьарда вичикай ханайда. Фагьумна за, гьарда вичел тӀвар эцигна ханайда. Акьуллудаз тагуз мажал, кьилди са дуван ийида. Я канаб течиз, я ипек, я диши чидач вичиз, я эркек. Гьарда вичин руквад кесек, еке кӀеви къван ийида. Я югъ чидач вичиз, я йиф. Акьулдикай пара зайиф. Я хва кьей кас, на ви тариф, бес я, мад гьикьван ийида? Я вилик чидач вичиз, я кьулухъ, я гам чидач вичиз, я рух. Вичин кьве яш ламран къудух деведлай кьакьан ийида. Эй, фекъир дили-дивана, иер фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана азардиз дарман ийида. Чухсагъул. И жи пуд лагьай чка кьунва Салманова Камила, Бутка-Казмалярская школа Магарамкентского района. Бутка, молодцы. Да, и рушни молодец, а. 300 аялдин арада кьунва место, молодец. Да, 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 аман я. Бикер руш, гила. КӀел жеда? КӀел кван викӀегьдиз, чна манивал гуда чаз. КӀел, зи руш. КӀевиз. Фагьумна за. Адаз хьайитӀа гишин, шаламарни жеда кӀвачин. Фагьумна за, гьайвандин чин зерре кьван яру жедай туш. Гагь макъамда ийиз чин чӀур, вичин писвал ийиз машгьур, гарданда са цӀуруз манжур, тун тавуртӀа, хуьз жедай туш. За лугьун ваз адан пеше, чин чӀурна ам къведач виже, заз акуна катран гъвечӀи, мад ихьтин яру жедай туш. Эхир гуда сада зарар, гзаф екебуриз сарар, гьич са гьайвандинни чӀарар адан кьван векъи жедай туш. Ай, Сулейман, квез аялар, нивди ви къал-макъалар, вавай хьтин лезги чӀалар масадавай яргъи жедай туш. Машаллагь, машаллагь. Молодцы, молодцы. Гила чна ам ийида ма, да, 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 да. 23 аялди место кьунва чаз аква, гьам Аллагьди гайитӀа къуьруь сефер гьинани квез кваз чна ам кваз тухуда, икӀ, пара аялар, ихьтин масштаб жерди чазни чизвачир, чизвайтӀа чна сифтедилай амда. Ну, Аллагьди гайитӀа первый сефер, ма къуьруь сефер чна мадни квез жеда гила. И 20, ада кьунвай чкадикай инал вири аялар кьунвач, поэтому гьабуруз чна аккуратно кваз гьарда чи начальник управления гуда, чпин директорри торжественно чкадал гун патал яргъа ава.